Enaikash tenikiwony oltuaa losupuko. We we some people got talent eh? Atii TikTok agira aing'or oltung'ani oji Surum Drunken. Oltung'ani ogira aimany ajo sinanu naa ilchogooni lenyenak laa kidurrie oshi ninye neya irmosor torbaket. Atii enkop naji Suswa nayieu nikiyau enkatini oltung'ani oji Surum Drunken obo lorcomedians oshi lolosho lormaasai laa eeta natural talent pee kiyiolou ele tung'ani ajo kai dii apa enotie ninye ena talent naitakwenisho, kisume doi keito nikiyiolou ina atini. Kake ore eton eitu kiyiolou maing'ura siiyie ena video enye ildaikani kutik. Enaikash tenikiwony oltuaa losupuko. Makeup kintaasayie nanu, makeup kintaasayie nanu. Tolduka ainyang'ua oi nikintishipayie nanu. Mape enemuai nanu nemape enesilai nanu kake atonyorra iltung'anak oh makeup kintaasayie nanu. Tenaim olduka loito naang'uar ilewa loito woi makeup kintaasayie nanu. Naa kisho kuna kiitin nikiwoshoki esimu enakata iboitare embebi ino ashu iboitare entomononi ino tiatua aji. Nchoo ake niyieu nijoki tenikiwoshoki esimu maatoliki taata. Tiaki tudung'o siiyie matang'amu ena simu ole Ntutu, tudung'o siiyie amu lelo ole Ntutu laagira aoshoki. Nepushi iltomia dama nekua enker kayenya nepushi iltomia dama nekua enker kayenya nenya enkilori tiatua nitayu enkimedua nenya enkilori tiatua nitayu enkimedua nikiya nkinedo okiwaita apa ntoyie sidai ina matapal kiwaita apa ntoyie sidai ina matapal kiya nkinedua nitayu ormarei sidai kiya nkinedua nitayu ormarei. Kajo itodua, kajo itisipua, nitakuenia, mayiolo taa nanu ajo kaji ikununo oltuala losupuko, kelikini ake taata iyiook, najo paing'uraa tenaa ekimpotoro naa ajo keji doi palchogoo ashu palukunku. Entawuo? Entawuo. Supa oleng. Supa oleng. Ah, kamaa sai enikiyieu nikincho olchogoo naa ekinchora ekijoraa? Keeku naa ekijoro palukunku ashu pashogai. Pashogai. Eh, Ore pee kimpang tene nikilo aisho olchogoo. kalo aisho pii olchogoo. Toliki irmaasai oing'orita neyiolo live ajo keng'ae ele amu iyiolo ajo aitodua videos inonok saai natodua emojis enkwenia taa kumok oleng pee kiyiolou ajo keng'ae taata lotii neyiolo live. Ashe oleng. Eh, ore taa ele tung'ani oitashe tene ashu otii ene te Suswa naa kaaji Surum Drunken enkarna nayioloi. Eh, kara comedian aiteru akeyie enkata natoodoro aata vidioi niyiololo enaa ina nai najito neyiolo live enaikash tenikiony oltua oltua losupuko Ntobira sii duo ina kidogo. enaikash tenikiony oltu oltua losupuko tembelea pale TikTok naa ilo adol nena vidioi Nena vidioi pookin pookin. Ngoja amu oshi Drunken, kanu oshi interua iyie aas ena siai e comedy? Etalakua naa oleng amu kajo think around kajo aata akeyie ilarin oikash tenakata Eh. paiteru aas ena siai e comedy. Aiterua apa duo aata nkiti simui kuna kadunta naiteru pole pole Keya naarri nirekod koon video te kadunta? eh nairekod koon te kadunta amu eton Kadunta interunye? kadunta apa aiterunye neeku airekod ake naitoki ainining ajo katejo tia neton taadii ake naitoki taa nalotu atum inkuti simui apa nionre naitayu neeku kaajokini taake video taadii etaa taadii impishai ake neme clear Kake eisidai content. Kake eisidai content. Nanyokinyok taadii akeyie anyokinyok oeu omayeu tenakata akeyie ine wueji naa natii. Mpaka nilotu atum content Mpaka sidai. taa naewuo nalotu Kaji naa oshi interunye ayiolou ajo ira comedian ashu ira oltung'ani oidim aitakwenisho aitumia naa kuna masimulizi ombaa tofauti tofauti? Ore ena toki naa kajo duo ake natural amu ore atoonta naa kelotu ake kejo maituuni once. Eh, itonita ake. Atoonta ake Eh. kamaniki ake aitayio. Eh. Ore baadaye naitoki aitayu ai nelo nimin enaduo nkae nitoki aya alotu. Eh. Neeku ntokitin kuna naa kajo ketii atua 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 nkiri etii. Ehe. Neeku kajo nejia akeyie ikununo kuna tokitin. Amaa oshi ena olong edukuya piinteru airecord, kainyoo oshi interua airecord edukuya? Ore oshi apa enedukuya naiterua airecord naa apa oloiboni. Eh. Naa kaya apa oloiboni. Ehe. Kaji etaasa oloiboni? Ore apa nanu kara apa nanu oloiboni. Eh. Neetae oltung'ani naadii anaa duo ena siai tenakata empurrore oonkishu. Eh. Neeku ipuopuo aapurr inkishu nipuonunu enetii oloiboni. Ehe. Nemayian intae oloiboni peemeri intae. Eh. Imbaa naijo nena. Ehe. Naitoki adoyio ashet apa enkiti aji natesheta nainosa 250,000 oo nkuti shilingini uni. Eh. Neuse taadoi Eh. amu irpitoi apa oogoli oleng. Eh. Neeku teine oshi aiterua naadii aiteru teine. Eh, irpitoi taadoi irpitoi 14 orpuya. Neeku 250,000. 250,000 inchilingini imiet. Etii content ino niimaka eramatare oolukunkuni. Kaji apa inkunaki ina? Ore taa apa ena oolukunkuni naa kaata apa nkuti lukunkuni naara uni naa ore apa nabo naa kaishooki enkiti kashui ormosori aishooki nalotu naitepetoo enkiti lukunku naata nedanyu enkashui nabo. Ore taa peedanyu nelotu aaku olchogoo. Ore peeku olchogoo ore kirura naning ake kook kook najo aikonji iterutua nkulie motonyi tiong'ota. Neeku naa kaajokini ake sukuul enchoo sukuul enchoo sukuul nadamu naa kaloito ake ajito amaa dii ele shogoo laing'eyie kainyoo naiteru taa apa niteru taa ilukunkuni aaponari neponari neponari aicho metaa doi ninche doi elo nikidaare irmosorr nikinya naiteru taa apa arret ine najo naa ainyoo naning'o eigirigire olchogoo lai oputu inkera tedekenya meshomo sukuul najo nanang'aki enkii orbaket lapik irmosorr naa enakata agira aidurrie kuna lukunkuni ainei. Keya apa nindurrie ilukunkuni? Kelo apa naidurrie amu kelo naa dei iyiolo ajo kimanya aitoki enda ang neeku kelo napuku tene naya enda ang nadumu irmosorr lenye peepuo aikaja peepuo apetaa nelo neiki enkae entim naidurrunye nayau atua aji pemenya irpilisi. Eji naa kai inkunaki errepata? Nejo kainyoo naning eigirigire olchogoo lai oning eigirigire neputu inkera naapuo sukuul naa kitoki nyoo naa teyiara kulo lemosorr lena lukunku ai naa kejito ake kokoo kerukito irmosorr ee kokoo neeku taa ina oshi paaterrepa oleng. Ore apa enkiti kerai nigira ajoki igira dii apa ajoki kaayam ashu kaji apa igira Ee kitotona naa oshi duo Naa enkerai kini oleng. Ee kitotona oshi duo nayieu kiama najo kayamisho taatoi nalotu atum ina kiti siankiki amu mekiti idorrop ake idorrop ake amu enkitok botor nalotu taadii Idorrop ai enkerai ina. Sawa nalotu taaduo naa apa ajo piilo aitereu amu kayiolo naa ajo igira ang'uar ina kerai nimitum nalotu taa natum naa enkiti kerai najoki ina kutuk taa doi nikipuo taa doi nikipuo narik enapa aji ai najo aomonoki taa nelotu ninye apa esiai ena kuti looni naatumuta iyiook najo ajoki nai ashe amu kichoo ena kitok nejo shindwe nejo taa ng'an teine naa kajo apa paayam enaiba. Igira atoning'o aelong igira aimaki noo Tala. Ee noo Tala. Noo Tala noo sijui keji Fuliza. Ee Fuliza. Kai dii apa inkunaki ina? Ore naa apa ena siai e Tala nisalilisha oshi irkijanani oleng amu etang'asa aakwatu tenkiti pressure nekwatu neeku naa keponu ake irkijanani naa neya Tala nejokini keetae enkae naji Okash neya Okash nkuti keek are keetae enkae naji Fulisa nifulisa olonyor Enkai paa kirowuaju naa amu isidan naa iropiyiani enakata igira ang'amu ore enakata piintumia kwisha negolu elaata Niyieu nishuk. Niyieu naa nishuk neeku naa egira ake aoshoki ajoki eh oh papa Oh. lipa Eh. lipa Tala. netii naa ina kiti kitok e Safaricom oshiake najo my dear custom Eh. my dear Eh. olonyor Enkai nirowuaju naa Eh, ninyor tenikijokini dear nemiyieu naa nilak. nimiyieu naa nilak mee ninye emiyieu ebaiki nimiata nena Tala nena Okash nena Fulisa Yes. ajo piilo aiteru nena M-Shwari nena point niking'orita eh nirowuaju bwana. Kainyoo kinteng'ena iyie ena siai e comedy enaa ninteru aas? Ore enaa naiterua aas ena siai e comedy naiteng'ena akeyie amu aiteng'ena imbaa kumok oleng amu ore ena siai orkeek mihadarati kelo nikitumo nguruupi orkijanani naidim aiteng'ena ajoki mesidai ena mesidai ena naa kelo ninye naitayu enkiti content teine naitodolu ajo mesidai kuna siai orkeek mesidai ena tenelo kesidai teniata oltung'ani enkanyit neeku aiteng'ena akeyie oleng. Keeta faida ninotie iyie ina siai e comedy? Keeta faida amu maneno ya TikTok, YouTube at least. Neeku ninoto sii enkarna. Nanoto sii enkarna, ore sii enkarna nanoto enkarna amu aatayioloki kajo ake aima ewueji neji Drake najo oo najo ajo oo naa kajo Mutagila ajito oo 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 neeku taa nejia. Naa kai doi intayunyie ena arna naji Drunken? Ore apa ena arna naji Drunken naa keetae apa kenyor apa nkuti movie apa e afro naajo Drunken Master. Nelotu apa aikata nitoki oltung'ani olaranyani obo oji Diamond nerany osinkolio oji Nataka Kulewa. Ore taa inakata Nataka kulewa. Nataka kulewa. Najo taa alo sukuul ijo dii emeyiolo ele sinkolio. Neeku taa amu kaata kaata kara yani eton apa eitu epuku inakata comedy. Nalotu oshi arany ele kiti sinkolio aelong kiboita orkijanani tine najo nataka kulewa. Naitoki aitayu enkae najo oh drunken master alright. Neeku taa keji ake amaa dii oloshi jamaa keji drunken neeku naibung'a taa enkarna teine neeku kaji ake drunken Naa kijaa duo oshi iyie enkarna ino koon? Ore taa enkarna ai koon naishoo olaitoriani naa kaaji Daniel amu Shie, ekiji doi Daniel? Kaaji Daniel nara ololesuru naata naa enkae arna entasat naijo dii emekuti oshi ina oleng Lesile neeku naa kaaji Daniel Lesile Surum. Daniel Lesile Surum. Yes. Kaijoki fans linonok likisujita amu king'orita saai irkumok oleng niyiolo naadii ajo TikTok imewaka moto. Kabisa kajoki fans lainei vitu moto zinatoka ntokitin ng'ejuko ntokitin naa kagira ng'ura kagira akinyu anaake anaake anaake. Follow me pale TikTok Surum Drunken ele tusujaki ilaika ntaapataapa esikiria tenkata natii live tooshiwosho dii ninye kake midain taa maata nena ropiyiani naisho talaki. Neeku kajoki intae fans lainei pookin follow me kama kawa nawapenda zaidi. Kanyoo kirreshu toonkolong'i natii dukuya? Content kama gani nyoo ingira aitobiraki iyiook? Kaata content oleng amu kagira ninye aitoki ayieu naitalala. Aitoki ayieu naitalala ayau enaa napa kulie naado. Aitoki aitalala aitalala. Neeku kajoki intae be ready. Eh, aata enkirorokino special. Aisho ashu kashuku? Yau duo akeyie. Ore enkirorokino special nikiroroki naini. Ehe. Kaa dii apa naini? Kiroroki naini. Kaa naini? Yaani ekiyieu nikijoki miyiolo naini. Kaa dii naini? Tolimu duo akeyie naini. Drunken miyiolo naini. Tolikioki akeyie naini. Kumbe inji duo oshi ikoni piing'uari iltung'anak. Girlfriend ino nai naini naatiaka paalotu airoroki. Nipej taa duo embet. Naa tenaa ing'ejuk duo ake naa sawa. Enkerai ino nai naini neton aa keini, neeku kiroroki ina kerai ino neton aa keini kenya. Ee taa dii kiar oltau. Eeh kaata enkae girlfriend. Nemiyiolo. Nemayiolo. Neeku ashe oleng. Endelea ku create content. Iyata iyata talent sapuk oleng. Ashe oleng. Naa kitii tenebo. Ore pooki rishata nalotu neyiolo life alo Suswa nairragie enkare enaalo e duka moja nikiimu ai create content. Sawa. Nkirera siyie dii content nabo kingira aing'or iyie tenewueji live. Tenewueji live. Yes, live. Ee nanu taa ele drunken olonyor Enkai kitii naa ore naa tenakata kingira tenakata aunisho aun irpaek aunito irpaek netii irkuti kijanani lajoki intae apake kuanzia mwezi wa kumi na mbili nterutua intae apal enipuonunu aun irpaek nipuonunu aun inkera e sukuul noona inkera e sukuul tenakata kirowua by January neeku intae ine olola linyi. Inji kaji ishomo aas te hoteli? Amaa te hoteli taadoi nalo nainepu enkiti kerai teine amu iyiolo ajo inkera oshi taata epiki nkotelini amu ninche naayau iyiook nainepu taa enkerai najoki iyata entu iyata entu entupia Until naipata nanu alo until next time.